Sonic Boom. Poder único. ¿Qué es tan asombroso que tuviste que traerme hasta aquí? Mira esto. Control activado por voz. Encender motores. Ah, déjame probar. Dame una malteada de chocolate. ¿Vainilla? Le pedí chocolate. Falla. ¡Ah! Aún trabajo en eso. Hay una toalla en el taller. ¡Au! Control de voz. No quiero ser mandón, pero ¡no choques! ¡Oh! Ah. Ah. Creo que los propulsores activados por voz son mala idea cuando estás gritando. No habría gritado si no hubieses hecho ese horrible ruido. ¿Cuál ruido? No oí ningún ruido. Espera un minuto. Apuesto que como eres más rápido que la velocidad del sonido, no lo oíste. Probaré que no fui yo. Cuando comience a correr y no pase nada, te sentirás tan mal. ¡Ah! Eso es solo evidencia circunstancial. Sonic, haré algunos exámenes para averiguar qué te está pasando. No logro descubrir qué pasa contigo. Hasta que lleguemos al fondo de esto, mejor no corras. Bien, como digas. Ah. Lo siento, la costumbre. Sonic, tú tenías que traer la pelota. Oh, lo siento, correré a casa a traerla. Y por correr quiero decir caminar lenta y deliberadamente. ¿Esto es lo que hace la gente común? Es una locura. ¡Chicos! ¡Robots atacando justo a las 6! No puedo estar a las 6. Tengo entradas para la ópera. Oh, espera, es otra persona. ¡Detrás de ti! Sonic, nosotros nos encargamos. ¡Buen trabajo, Knuckles! ¡Izquierda! ¡Luego derecha! ¡Luego la otra izquierda! Espera, ¿por cuál voy? ¿Por qué él lo entiende y yo no? ¡Sticks! ¡Tu mejor movimiento es un ataque giratorio! Ese es tu movimiento, no el mío. Oh. ¡Sí! ¡Dales a probar tu salto secreto triple hacia atrás! No es un secreto si se lo cuentas a todos. Esto termina ahora. ¡Oye! Creí que te referías a ellos. Oh, claro, actúen como si pudieran hacerlo sin... Mi... Parece que otra persona fue dejada del lado. ¡Eggman! ¡Ah! Espera, ¿otra persona? ¿Qué quieres decir? Yo no envié a estos Cangre Robots. Orbot y Cubot estaban limpiando y accidentalmente presionaron un botón. No, ¿estabas detrás de esto? Parece que ya no tienes que ser un genio para ser un genio malvado. Me hace sentir innecesario. Supongo que tenemos algo en común. ¿También comes palomitas cuando estás deprimido? No.
Ya sabes lo de ser dejado de lado. Ten, come palomitas. Te sentirás mejor. Muy bien, llegó el doctor. Háblame. Que yo sea tu enemigo no significa que no podamos ser amigos. Sonic, Eggman no es tu amigo. Si lo escuchas, terminarás atado a algo. Sí, no quiero que eso pase. No creo que esto sea buena idea, Sonic. Pues no pudiste ayudarme y ya me quedé sin opciones, Tails. Siempre que corro, hay un sonido raro. ¿Sabes que eso le sucede a Cubot cuando toma aceite de motor? Hagamos algunas pruebas. Ya veo. Un clásico caso de incompatibilidad de velocidad y energía. Bueno, ¿por qué está pasando ahora? Viene con la edad, como la sabiduría y el pelo en la nariz. Pero no te preocupes, tengo lo que necesitas aquí. Estos zapatos tienen suelas absorbentes de poder, previenen el círculo de sonido que causa el ruido. Y lo mejor de todo, se lavan en lavadora. ¿Cómo sé que esta no es otra trampa tuya? ¿Crees que estoy planeando un ataque secreto de ampollas? Si no quieres mi ayuda, puedes irte de aquí. ¿De acuerdo? Hay que intentarlo. Oye, ¿realmente funcionó? Ya no hay ruido. Gracias, Calvito. Por nada, compañero. ¡Sí! ¡Sonic volvió, amigos! No te refieras a ti mismo en tercera persona. Es raro. Sí, Knuckles odia eso. Espera, no hay ruido. Supongo que Eggman lo resolvió. Sí, suelas absorbentes de poder. ¿Eggman realmente me ayudó? ¿O era parte de una trampa? Sonic, quiero que conozcas a Robot Gigante. No tuve tiempo para bautizarlo porque planeaba esta trampa. ¡Mi turno! ¿Sin fuente de energía? ¿Cómo es eso posible? ¡Es correcto, Sonic! ¡Corre! ¡Vamos, corre! ¡Oh! ¡Sonic, para! Tus zapatos cargan al robot. Mientras más rápido te mueves, más fuerte se hace. ¡Engañoso! Debí haber pensado en eso. ¿Lo pensé? Oh, eso se arregla fácil. Oh, olvidé mencionarlo. No se salen. Ya lo veremos, geniecito. ¡Au! No voy a decir que será fácil. Si Sonic no corre, ¿por qué el robot sigue teniendo energía? Porque los zapatos almacenaron la energía que le genera. Verás. ¿De veras vamos a escucharte explicar cómo lo hiciste? Lo más difícil fue hacer que produjera ese ruido cada vez que Sonic corría. De hecho, preparé una breve presentación que explica toda la estrategia. ¿Sabes cuánto me llevó crear esa presentación? Preparé una breve presentación que lo explica paso a paso. Si tan solo pudieras verte a ti mismo ahora. Tomé tu mayor fortaleza y la convertí en una debilidad. Sonic, ¡eso es demente! No, no lo es.
es? Es absurdo. Demente. Absurdo. Demente. Absurdo. Demente. Absurdo. No, es brillante. Oye, espera, eso es demasiado. ¡En serio! ¡Desacelera! ¡Está sobrecargándose! Y ahora que ya se calentó, Sonic irá a correr un rato. ¿No les parece raro cuando se refiere al mismo en tercera persona? Sí.